I'm the celebrant sister. I'm not the celebrant, I'm the celebrant friend. I'm not the celebrant, I'm the celebrant son BFF's mom. I'm not the celebrant, I'm the celebrant's wifey slash friend. This is the celebrant. Beautiful people, birthday celebration na better thing before o, but the time wey be say when somebody celebrate, dem come look for one person to drag inside, na there e come be like say birthday celebration gone wrong. Seriously, beautiful people, no be small thing. Ned Nwoko don hear woto woto for this one sake of say him wife wey be Leila, the Moroccan wife, dey celebrate birthday, and he come wish her a very happy birthday o. But guys, wetin go come cause wahala for him wishing his wife birthday? Na that one you go be the question wey you go ask. But yes, truly, he wish him wife happy birthday, but dem no let am be sake of say dem feel say the happy birthday message wey he send to Leila is not worth it. Before I dive into this gist, I greet everyone, beautiful people, returning subscribers, old subscribers, new subscribers, and even you wey dey come across this channel for the very first time. I appreciate every one of you. God bless you real good. Please like and share this video if you enjoy watching. And yes, so beautiful people, no be small something, no be small matter. Now Leila na dey celebrate birthday o, but dem come turn am to another thing for him husband, Ned Nwoko hand, sake of say him wish her happy birthday, but dem say the way wey him take wish her happy birthday, e no go down well with dem. Dem say dem no like the way wey him take wish Leila happy birthday. Therefore, dem come to comment section, come dey drag am like say na, as in, dem drag am no be small, beautiful people. Make I let una know how him take wish her happy birthday and how him take offend dem o. Beautiful people, na then him come, him come write say, "Happy birthday to my dear Leila. It has been a year of peace, love, and support for me and the family. And we are all grateful." He say dey grateful. He say, "There is no doubt that age comes with maturity, as in age comes with wisdom, and you are a clear testament of that. We love you." At him come write am, MN Leila Karoni. My beautiful people, na like this na him take wish him wife happy birthday o. Na him people come vex. The fans of Leila come vex. But inside the matter, dem talk say na Regina Daniel handwriting be this. Say this one no be Ned Nwoko handwriting. Say na Regina Daniel dey cause this one. My beautiful people, wetin dey cause am? Sake of say Regina Daniel still come for under comment section, come still write say, "Happy birthday, Leila." Dem say why she go call am Leila? Why she go call her name like that? Dem continue, dem say, Leila go there, him come still say, "Thank you, my love o." Him say, "Thank you, my love." I don't really know who she dey refer to, sake of say after Ned Nwoko message to her, na Regina Daniel na reply the message first. So she just reply, "Thank you, my love." Whether na Ned Nwoko she dey refer to, abi na Regina, we no come know. But guys, no be small matter o, na there dem come out for there, come dey drag o. Dem say, "When is Regina's birthday, you address her as your wife. But when it's Leila's turn, you call her Leila." Dem say, "Pa Ned, that's not fair. Oh, we the fans of Leila are not happy at all." Una dey see am so. Beautiful people, no be small thing o. Dem don talk say why him go call her by her name, why she no refer to her as him wife. Na there wahala from burst. So na that one be the problem, my beautiful people. Dem come talk say which one be "We love you, you and who?" Una know say him no talk say "I love you" as him wife concern na. Him no refer to, "Ah, my wife, I love you." Him come say, "We love you." Then dem like dey talk say e mean say e no love Leila the way wey him love Regina. Dem come say, na there dem come talk say this family get some hidden kasala. Dem say this family get some hidden kasala o, cause even Regina no even post her co-wife. Sharing one man is trouble. The only thing keeping these women with this man is money. Na there dem come say, "Happy birthday, ma." My beautiful people, no be small matter, but Regina post now. Make una go for her page, una go see am. She post her beautiful picture, the outfit wey she wear go for this birthday, and also post the aspect where dem dey talk, "I am not the bride, I'm the bride sister." Una see am na, I post the video. This video na Regina Daniel na im post am. Na there dem come say you are the one wishing your wife a happy birthday, and at the end you said, "We love you." Like, seriously. Na this one make dem talk say e be like say Regina na write this. Hey, beautiful people, no be small thing. Dem don carry am put for Regina head though, say no be Ned Nwoko write this thing. Dem say this one na Regina handwriting. Una dey hear am so. Dem still continue, dem say, "We love you" or "I love you." Like, seriously, that one hit dem. Dem say who him dey refer to? The "we" na who? No be him suppose to talk say him love her? Beautiful people, dem say who else went to check how he celebrated Reg, as in Regina? Happy birthday, Leila. Then dem go dey compare, my beautiful people, how him dey celebrate Regina Daniel and Leila. No be small matter o. Dem say some women strong, sha. That one na the sake of say Leila dey tolerate all those things, even inside the matter. Dem say, "My dear" or "My dear wife." Dem pick every point of the message wey Ned Nwoko send to Regina, and dem dey use am dey give am gbas gbos left, right and center. Dem say this is an insult, not a birthday post. My beautiful people, this one na for Ned Nwoko comment section, na dem dey give am woto woto. So una sure say him go read this comment, so make him take go do some adjustment, sake of say the people, the fans of Leila ready for am, no be small. Dem say, "Why is your birthday message to her so vague?" Like, seriously, beautiful people, this one na question o. Dem say, "At Regina's birthday, you wished her a happy birthday, saying, 'Happy birthday to my amazing wife.' Why don't you call Leila your wife too? You could do better." Ah, beautiful people, no be small matter. Dem say in everything you do in life, make sure you have money. Sake of say money covereth everything. Say all this thing wey Leila dey take, na sake of say Ned get money, so she dey swallow anything because she dey inside money. Dem say, "Ned, you and Regina love her or I love you? Talk true, sir. Wetin you be wan talk before? Birthday blessings to her. Anyways, we too love her." No be small matter, beautiful people. Dem say, right, as far say you be celebrity, anything wey you do, you move o, na wahala. You cough o, na wahala. You sneeze o, na wahala. Beautiful people, dem say he said that there is no doubt that age comes with wisdom. She has been, as in, foolish, abi wetin, all this while? Na ask I ask o, which kind birthday wish be this, sir? Too casual. No emotions attached. My beautiful people, if I say make I continue today, no be small matter, my beautiful people. Wishing your wife a happy birthday don be big wahala. Ned Nwoko, okay, after all these gbas gbos, I think the next birthday you go do the right thing. Thank you very much, my returning subscribers, new subscribers, old subscribers, and even you wey dey come across this channel for the very first time. No be small thing o. Thank you very much, everyone. I love you. Thank you. God bless you real good. Please like and share. And if you never subscribe before, oya o, kindly click on the subscribe button and also click on the post notification bell, which will enable you to always get notified anytime I post a new one here. Thank you very much. Bye bye for now. I'll catch you in my next video.